الحمد لله الذي جعل رمضان مفتاحا لطريق الهدى والسعادة، وأثبت دخوله بركنه وإكمال عدة شهره الموعود. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Yang mulia Abu Imum Syik Masjid, gurée-gurée banmandum, ibu-ibu sekalian, ureuëng syik tuan-tuan banmandum, jamaah Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, di geutanyoe uroe nyoe ka beurada di uroe Jumat nyang ketiga di dalam bulan Ramadan. Dan juga di geutanyoe ka tatamong di dalam bahagian nyang ketiga juga daripada bahagian Ramadan. 10 pertama namanya rahmat, 10 kedua namanya maghfirah, 10 yang ketiga ataupun 10 yang akhir namanya itqu minan nar. Di mana pada 10 yang akhir, di geutanyoe maklum bahwasanya kebanyakan daripada ulama mengatakan di dalam 10 yang akhir, lé Allah akan neubri saboh peukara nyang khususiah terhadap geutanyoe umat Muhammad nyang hana keupada umat-umat nyang laén, yakni bak 10 nyang akhé Ramadhan, Allah neubri saboh malam nyang disebut deungon malam Lailatul Qadar. Di mana malam Lailatul Qadar merupakan saboh malam nyang bila geutanyoe sempat taibadat bak malam nyan, sama bandengan ibadah geutanyoe lagée taibadah, yaitu 1000 buleuen, yakni 83 thon. Seukurang-kurang keunan geutanyoe ureuëng treb malam Lailatul Qadar deungon ibadah adalah isya dan suboh lé geutanyoe na hadir untuk melaksanakan salat berjamaah. Seumbahyang isya na tanyoe lam seumbahyang jamaah, seumbahyang suboh na geutanyoe lam seumbahyang jamaah, nyan ka geupeunan geutanyoe ureuëng nyang peuudeb malam Lailatul Qadar deungon ibadah. Para hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Bila sempat malam Lailatul Qadar, geutanyoe hadir salat jamaah, maka sama dengan lagée geutanyoe hadir salat jamaah isya seulama 1000 buleuen, yakni 83 thon. Maka oleh karena demikian, ulôn syik peutuah, nyoe adalah lé geutanyoe ka jitamong dalam 10 nyang akhé, nyang kemungkinan besar terjadi Lailatul Qadar adalah bak malam-malam ganjil. Bahkan meunyoe kheun daripada Imam Ghazali akan terjadi Lailatul Qadar nyan menurut uroe pertama adalah Ramadhan. Bahkan pula na ulama nyang mengatakan, apabila Jumat, malam Jumat adalah rôh malam nyang ganjil daripada buleuen Ramadhan, kemungkinan pula nyan adalah malam nyan juga akan terjadi malam Lailatul Qadar. Nyang pada hakikatnya keubiet buet lé geutanyoe hana tatupat pat malam, peue malam Allah neubri Lailatul Qadar pada geutanyoe. Maka seucara logika mangat tapeugah, nak tarumpok Lailatul Qadar sama lagée ureuëng bloe lote, nyang di mana hadiah bak lote nyan dirahasiakan oleh si penjual. Kiban cara nak meurumpok hadiah bak lote, nyang walau huköm lote hareuem, huköm bloe lote dan meukat lote hareuem, karena ghurur hinan. Teutapi untuk na tarumpok hadiah kiban cara, bék tabloe saboh dua, tapi dari nomor sa hingga nomor nyang akhé bandum tabloe hadiah, hana payah lakée, jicok langsong. Demikian pula dengan Lailatul Qadar nyang Allah neurahasiakan, nyang neusöm lé Allah di antara malam-malam Ramadhan. Kiban cara geutanyoe nak tateumeung ibadah malam Lailatul Qadar, dari malam pertama Ramadhan hingga malam terakhir Ramadhan, beuna tanyoe lam ibadah, sekurang-kurangnya adalah seumayang Isya beuna hadir untuk melaksanakan berjamaah. Para hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah. Kemudian, Ramadan hana treb lé akan berakhir. Hanya tersisa sikureueng malam teuk leubeh kureueng tanyoe salat tarawih. Di mana abéh Ramadan hawa teuh tarawih dan seumayang hana teubuet. Meunyoe na umu Tuhan keubah Ramadan itu, tapi meunyoe hana umu, maka inilah merupakan Ramadan terakhir dan nyoe merupakan tarawih terakhir bagi kita. Maka kesempatan Ramadan yang hanya tersisa padub-padub malam teuk sagai dan teumeutuwah ucit. Cok kesempatan Ramadan untuk peubuet ibadah. Untuk tapeubuet buet nyang kira-kira watée tapeubuet han rugoe. Toh teuma buet nyang bila tapeubuet han rugoe teumeutuwah. Allah Ta'ala neupeugah dalam Al-Quran, dalam surat Al-Fatir, neupeugah lé Allah bak ayat nyang ke-29. "Innal ladzina yatluna kitaballah." Ureuëng-ureuëng nyang baca kitab Allah, yakni dibaca Al-Quran, "yarjuna tijaratan lan tabur." Bak buet baca Al-Quran nyan meubacut hana rugoe. Dalam ayat tersebut, Allah geusampaikan lhée boh buet nyang bila tapeubuet han rugoe meubacut, baik di luwa Ramadan, leubeh-leubeh lam Ramadan, brat lom han rugoe, malah laba lam Ramadan leubeh rayeuk ketimbang laba di luwa Ramadan. Nyang pertama itulah buet baca Quran. Ramadan karab abéh, tausahakan setidaknya ka han dua lhée peuet lam Ramadan, tiga Ramadan, Quran beukhatam meusigoe. Teuma bagi kamoe teungku nyang Quran han leupah meubaca karena han jeuet baca Quran di kamoe. Di geutanyoe juga bék patah seumangat. Keutika Al-Quran han leupah tabaca, silahkan tanyoe buka Al-Quran. Kalon Al-Quran dari surat Fatihah, perhatikan ayat-ayat tersebut sampai surat An-Nas. Karena melihat Al-Quran itu pula ibadah. Maka neupeugah lé Imam Nawawi, apabila baca Al-Quran, sira takalon bak Al-Quran dua boh pahala. Pertama pahala baca, kedua pahala kalon. Bagi geutanyoe nyang jeuet tahafai Quran ban 30 juz, alangkah leubeh gét watée tabaca Quran, buka Quran dan perhatikan supaya nak meurumpok dua boh pahala. Cuman bagi geutanyoe nyang han jeuet tabaca Quran, peue lom tahafai, maka setidaknya ka hana pahala baca, paling tidak adalah pahala kalon. Woe traweh cok Quran buka kalon sampai habéh. Tanyong lé ureuëng, "Teungku, Ramadan ka rapih na khatam Quran?" "Alhamdulillah." "Padum goe khatam di paga that goe?" "Kalon teungku ka baca." Boleh. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan Allah, baca Al-Quran, yarjuna tijaratan lan tabur, buet nyang hana rugoe meubacut peugah lé Allah. Bahkan, kuburan nyang akan geutanyoe éh teungoh keutika geutanyoe maté teungku, tiep uroe tiep malam dipeusan bak tanyoe limong boh peusan. Salah satu di antara peusan kuburan tiep uroe tiep malam bak tanyoe, walau peusan nyan hantom tabaca, karena kon dikirém rot HP, walau peusan nyan kon hantom pernah geutanyoe deungoe, teutapi neutuléh lam kitab di para ulama, salah saboh di antara peusan-peusan kuburan tiep uroe tiep malam, peue peugah, "Ana baitul wahid, lôn adalah teumpat sidroe, bah. Faj'al laka mu'nisan bi qiraatil Qur'an," maka mita ngon lé gata, kiban cara tamita ngon lam kubu singoh nyang hideh sidroe akan taéh, maka cara mita ngon itulah bi qiraatil Qur'an, baca Al-Qur'an. Pahala baca Al-Qur'an tanyoe teungku meutuwah ureuëng syik meutuwah, singoh lam kubu akan neupeugét lé Allah sebagai rekan sahabat ngon geutanyoe akan na ngon taéh hingga 'an kiamat. Maka baca Qur'an nyan hana rugoe. Neupeugah lé Saidina Ali, baca Al-Qur'an lam seumbahyang, nyang seumayang nyan sira tadong. Per saboh huruf Allah bi pahala 100. Per saboh huruf Allah bi pahala 100. Teukeudi imum geutanyoe saat seumayang, lheueh Fatihah geubaca surat, hana panyang, saboh huruf tok. Bismillahirrahmanirrahim, nun atau qaf, Allahu Akbar, geuruku. Pahala 100. Lam seumayang dak. Apabila baca Al-Qur'an lam seumayang, maka per saboh huruf geubi pahala 50. Apabila baca Al-Quran di luwa seumayang, na ie uduk sajan pun na ie seumayang, per saboh huruf 25. Apabila baca Al-Quran di luwa seumayang tanpa uduk, per saboh huruf Allah bri pahala adalah 10. Maka pahala di balik tanyoe baca Al-Quran luar biasa, baik lam seumayang ataupun di luwa seumayang. Meunyoe lam seumayang luar biasa cukup kuat. Maka lé geutanyoe terkadang ketika hadir salat jamaah, sekalipun bak jamaah nyan han teubiet treb-treb, tetapi kadang lé imum geutanyoe galak di gobnyan geubaca ayat nyang panyang-panyang, lé geutanyoe bék taprotes. Teukeudi taraweh kon geubaca ayat pendek biasa, geukhatam Yasin dan surat Al-Baqarah, hana peue gabuk. Pakon? Bacaan imam itulah wakilah daripada bacaan si makmum. Per saboh huruf Allah bri pahala adalah yaitu 100. Na cit taraweh geutanyoe poh 8 tamulai Isya, 9:30, paling hai paling treb poh 10, cuma 2 jeuem. Bak gob di Temboro, tiep malam baca Al-Quran lam seumayang taraweh, khatam dari juz pertama hingga juz ke-10. Rata-rata lheueh seumayang taraweh adalah poh 4 dan siteungoh 4. Na gabuk? Hana. Tapi tanyoe pakon terkadang sijeuem siteungoh sering that taprotes, imum lambat that. Padahai pahala baca Al-Quran di dalam seumayang, per saboh huruf Allah bri pahala 100. Maka oleh karena demikian, yatluna kitab Allah, baca kitab Allah, buet nyang hana rugoe meubacut. Itu yang pertama. Yang kedua, buet nyang hana rugoe meubacut adalah wa aqamus salah, mendirikan sembahyang. Adakala nyang seumayang fardu, adakala nyang seumayang sunat. Bahkan bila seumayang sunat lam Ramadan, adakala taraweh, adakala witir, adakala duha, adakala seumayang rawatib nyang laén, buet seumayang sunat lam Ramadan. Rasulullah pada khutbah bak uroe terakhir bulan Sya'ban pernah disampaikan dalam khutbah Rasulullah, perbuatan sunat di dalam bulan Ramadan itu adalah sama lagée perbuatan fardu di luar Ramadan. Maka sembahyang peumeutuah, baik sembahyang fardu, sembahyang sunat lam Ramadan tatingkatkan. Bila peureulée, meunyoe di luwa Ramadan barokon tanyoe sembahyang fardu meuna meutat, nyoe lam Ramadan usaha istiqamah bék tom tinggai sembahyang fardu nyan. Nyang keudua, bila sembahyang fardu di luwa Ramadan hana jamaah, lam Ramadan usahakan sembahyang fardu bak limong watée beujamaah inoe di masjid. Karena rasa-rasa jih cukup beutôi. Meunyoe lam Ramadan han item taat, meunyoe lam Ramadan han item istiqamah di ateueh jamaah, meunyoe lam Ramadan han item saleh, rasa-rasa jih abéh Ramadan han item saleh. Meunyoe kheun bahasa ureuëng meukat, meunyoe uroe ramé-ramé hana neutuoh meukat untuk meurumpok laba, ikheun lé awak meukat neutôb keudè-keudè. Artinya apa? Meunyoe lam Ramadan buleuen ibadah, buleuen mulia, buleuen nyang teudapat keulebihan, han saleh, han taat, lagée-lagée rasa-rasa jih, sang ka jeuet tapiôh mulia. Maka oleh karena demikian, lôn peumeutuah hadirin sekalian, wa aqamus salah, peubuet seumayang nyan adalah buet nyang hana rugoe. Lé geutanyoe uroe nyoe takalon pat teumpat-teumpat lagée nyan. Ketika Ramadan hampir terakhir, 10 nyang terakhir, buleuen mulia, uroe mulia, malam mulia, tapi terkadang kebanyakan ureuëng bak teumpat-teumpat seumayang taraweh le ka kosong. Hanya tinggai meunyoe bahasa ureuëng kheun pemain-pemain inti, artinya meu'ah, tok ureuëng tuha nyang rasa-rasa jih bée-bée tanoh bak badan. Pakon lé geutanyoe nyang muda-muda nyoe, nyang umu diyueb 40, nyang umu seutara 40, nyang mantong sehat badan? Pakon han takarat bak akhé Ramadan? Geutanyoe uroe nyoe uroe ngon malam hanya memikirkan tentang hari raya. Nyoe inoe hat ka sibok pike keu uroe raya, uroe keureuja mita péng keu uroe raya, malam seumike pat peumita péng keu uroe raya. Watée abéh, taraweh hana meurumpok nyan. Uroe raya singoh laisal id liman labisal jadid. Uroe raya nyan kon keu ureuëng nyang na bajée barô. Wa innama id liman ta'atuhu tazid. Uroe raya nyan keu ureuëng nyang keuimanannya, keutaatannya meutamah. Teuma meunyoe ibadah geutanyoe meunan meutat, hana lé geutanyoe meutamah taat, maka uroe raya singoh tanyoe han layak tam uroe raya. Berhari lebaran boleh, tapi berhari raya tidak patut. Saban hari lebaran silahkan, bajèe barô, honda barô, moto barô. Tapi uroe raya han layak. Karena uroe raya hanya saja adalah bagi ureueng nyang meutamah taat. Dah ureueng nyang meutamah taat, itulah ureueng nyang teuga ibadat selama Ramadan. Maka hadirin sekalian, usahakan raweh, bèk tinggai bak 9 malam nyang sisa Ramadan. Óh lheueh nyan juga, lagèe lôn peugah bunoe, jamaah usahakan lam Ramadan banmandum po watèe beuhadir. Karena persoalan jamaah, peumeutuah, kon meusti Ramadan, adak di luwa Ramadan juga beuhadir salat jamaah. Pakon? Karena tinggai seumayang jamaah, ulama salaf dikira itu musibah. Neuceurita lam kitab I'anatut Thalibin jilid keudua bak bab pertama di bab jamaah, ra neupeugah. Sebahagian ulama salaf, ketika asa uroe neujak u keubon kurma, neuwoe dari keubon kurma ka lheueh jamaah asa. Peue neubaca lé ureueng nyan ketika han meurumpok seumayang jamaah asa di masjid? Ureueng nyan neuucapkan, "Inna lillah, fatatni jamaah." Ucapan innalillah bak musibah. Artinya, mereka tinggal jamaah menganggap adalah musibah. Sebenarnya nyang jeuet geutinggai seumayang jamaah nyan peue karena? Peue karena hana honda ngon jak? Peue karena jiôh rumoh ngon masjid? Peue karena pulan, peue karena pulen? Alasan, sebab geutanyoe tinggai jamaah, teungku meutuah, jaweueb oleh sebahagian ulama salaf, "Ma fatat ahadan salatul jamaah illa bidzambin asabahu." Han tinggai seumayang jamaah sidroe-droe gata, meunyoe kon tuboh gata nyoe adalah tuboh nyang meudesya. Nyoe tuboh nyoe teungku pakon beu-o that jijak jamaah. Jamaah Maghrib padum droe sagai, keucuali buka puasa bersama si Kaméh barô peunoh. Jamaah Isya lagèe thot. Peue alasan sabe tinggai jamaah, padahai su azan meusak lam rumoh. Kon hana honda, peuet boh honda i rumoh. Kon jiôh rumoh ngon masjid, sisaboh kamoe ngon masjid, tapi jamaah pakon hana hadir. Ma fatat ahadan salatul jamaah illa bidzambin asabahu. Han tinggai jamaah, meunyoe kon tuboh nyoe tuboh meudesya. Nyoe Ramadhan ka 22 uroe. Hanya tinggai 9 uroe, 9 malam teuk. Peugah bak Allah, "Ya Allah, meudesya bak tuboh lôn nyang inoe that uroe hana neupeuamphon, ya." Lôn usia, ya Allah, ka lanjut, hana trép lé bak adat lôn woe bak droe. Peue desya nyang gohlom neupeumaáh bak tuboh lôn, nyang hingga deungon desya nyoe lôn seuring tinggai seumayang jamaah, ya Allah. Ma fatat ahadan salatul jamaah illa bidzambin asabahu. Han tinggai jamaah meunyoe kon tuboh nyoe tuboh meudesya. Bahkan dalam kitab Majalisus Saniyah, meutuléh saboh hadis Rasulullah, "La tusallimu ala Yahudi ummati." Bèk tabi saleuem, kheun Rasulullah, keu umat lôn nyang Yahudi. Sahabat teukeujot. Geutanyong bak Rasulullah, "Man hum?" Soe umat droen nyang Yahudi, ya Rasulullah, nyang lé droeneuh hana neubi saleuem keu ureueng nyan? Rasulullah neujaweueb, "Man yasma'ul adzan wa la yahdir salatal jamaah." Yahudi umat lôn nyang watèe meurumpok bèk tabi saleuem, itulah man yasma'ul adzan, ureueng nyang deuh deungoe azan, wa la yahdir salatal jamaah, tapi hana ijak jak seumayang jamaah. Nyan Yahudi umat lôn watèe meurumpok bèk bi saleuem, kata Rasulullah. Meunyoe ateueh hadis nyan teungku bandum keuneuk. Bandum tanyoe keuneuk. Nyan azan Maghrib watèe lheueh buka puasa. Na ramé nyang hadir, teutap takeumiet pingan bu, takeumiet glah di tanyoe. Nyang hadir jak seumayang jamaah lheueh buka puasa, hanya padum-padum droe ureueng sagai. Azan jeulaih tadeungoe, tapi hana rela takeubah pingan bu deumi u masjid, teutap takeumiet pingan bu, teutap takeumiet glah di buka puasa. Rasulullah geupeugah, "La tusallimu," bèk tabi saleuem keu umat lôn nyang Yahudi, itulah ureueng nyang deuh deungoe azan, tapi hana ijak untuk sembahyang jamaah. Maka oleh karena demikian, teungku meutuah, nyoe Ramadhan hana trép lé akan berakhir. Istiqamah, istiqamah di ateueh seumayang jamaah, kiranya teungoh jeuet keu pelajaran, habéh Ramadhan akan mudah geutanyoe hadir salat jamaah. Ubaidillah bin Umar Al-Qawariri, saboh malam seumayang Isya tinggai jamaah seubab trok jamé. Maka peusan lôn uroe nyoe, uroe raya adab dalam beujamé, bèk jak bak rumoh gurèe ataupun rumoh soe mantong bak watèe seumayang, pakon, bèk sampai seubab geutanyoe jamé tinggai jamaah po rumoh. Saboh malam Ubaidillah leupah woe jamé nyan, geuteubiet jak seumayang Isya berjamaah. Teunyata bandum masjid ka digunci ka lheueh seumayang Isya. Geubeudôh geuwoe u rumoh, lalu weueh até geuh geukheun bak jiwa droe geuh. Rasulullah geupeugah, seumayang jamaah leubeh 27 deurajat keutimbang seumayang sidroe. Keumudian, akhirnya geucok keusimpulan Ubaidillah geuseumayang Isya 27 saleuem. Teukeudi sigoe-goe saleuem Isya nyan lagée tanyoe seumayang 10 minét, 270 minét, sama dengan tabagi 64,5, 4 jeuem sideungoe. Teukeudi geumulai poh 8 siteungoh 1 deuh. Lheueh seumayang Isya 27 goe saleuem, Ubaidillah geuistirahat. Dalam istirahat nyan geumeulumpoe. Peue geumeulumpoe, seakan-akan geuék guda lam rombongan pacuan guda. Geubalap guda lé Ubaidillah cukup teuga, tapi sayang rombongan guda itu hana ék buleuen. Rombongan itu jalan u likot, lalu itanyong, "Ubaidillah, teuga that tabalap guda, lagoe peue talét kamoe?" "Nyoe lôn lét ureuëng droe, tapi hék lôn lét han meurumpok." Geujaweueb lé rombongan guda itu, "Wahai Ubaidillah, hana peue balap guda gata talét kamoe, teutab adak that talét, han akan tarumpok. Pakon? Kareuna kamoe beuklam Isya beuseumayang jamaah, gata beuklam Isya taseumayang sidroe." Dari kisah Ubaidillah dapat tasimpulkan sangat mulia that-that ureuëng nyang mampu hadir untuk salat jamaah, walau gobnyan kon ureuëng terkenal dalam masyarakat. Tabandeng dengan ureuëng nyang sangat terkenal, tapi han ék bijak untuk hadir seumayang jamaah, leubeh mulia ureuëng nyang mampu hadir salat jamaah. Maka oleh karena demikian, nyoe Ramadan istiqamah di ateueh seumayang jamaah, karena buet seumayang adalah buet yarjuna tijaratan lan tabur, hana rugoe meubikôt. Kemudian yang terakhir geupeugah lé Allah dalam surat Al-Fatir, buet nyang hana rugoe adalah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah, yakni buet meuseudeukah baik tersembunyi ataupun secara terang-terangan. Nyoe akhé Ramadan, menjelang uroe raya, na aneuk miet nyang seudeh karena hana ayah, itulah disebut dengan aneuk yatim. Maka bagi geutanyoe nyang na neubri keumudahan lé Allah, usahakan ketika menjelang akhir Ramadan, di tamong uroe raya, beuna tapeugét acara santuni aneuk yatim. Ka hana dipeugét lé gampông, ka hana dipeugét secara umum, setidaknya secara pribadi padub na keumudahan tajok tagaséh keu aneuk yatim nyan. Karena Rasulullah geupeugah, "Ana wa kafilul yatim fil jannah hakadha." Lôn bersama ureuëng nyang sayang keu aneuk yatim lam syurga singoh. Hakadha, lagée nyoe neupeugét Rasulullah, bagaikan jari telunjuk dengan jari teungoh. Kiban toe jari tunyok deungon jari teungoh, deungon toe lagée nyoe kheueh, maka toe tanyoe ngon Rasulullah lam syurga singoh bila tanyoe ureuëng nyang gaséh sayang terhadap aneuk yatim. Maka nyoe kheueh merupakan lhée boh buet nyang hana rugoe mubacut, baik di luar Ramadan atau juga lam Ramadan. Yarjuna tijaratan lan tabur, hana rugoe mubacut. Yang pertama, buet baca Al-Quran. Yang kedua, buet seumayang. Yang ketiga, itulah bersedekah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Sadaqallahul azim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ya ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Salamun qaulan min rabbir rahim. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.